Ағбандағы «Чылтыс» кӧзідіг залында Тоғалах пайрамын таныхтады Хакасиядағы саблығ искусствовед Ирина Кидиекова. Аны алғыстирға кил парғаннар чағын анҷылары, хада тоғынған арғыстары паза аны аарлапчатхан улус. Іҷезінің тӧреен кӱніне хызы Юлия Кустова Санкт-Петербургтаң ӱнетін кӧзідіг тимнеп ағылған. Аның авторы полча Александр Войцеховский. Ол чағын анҷазына ікі хоос сыйлап ыс пиртір. Ирина Кононовна Санкт-Петербургтағы Иван Репиннің адынаң живопись паза архитектура институдын тоосхан соонда аспирантурада ӱгренген. Сағам ол Ағбандағы хоостар галереязында істеніп, чайаачы устарның тоғызын чонға чарытча. Ирина Кононовнаның пайрамына, тӧреен кӱніне, ағаа, ниме, паарсах улуғлап, хайди килбес кізі. Ол пістің хоосчыларның ӧӧн кізі дее чоохтабызарға кирек. Ол пісті паалапча. Хоостарынаң паалапча, пісті кӧдірче, пістің тоғыстарыбысты, ниме, пасча, матап исследовать полча. Тархын наукаларының кандидаты кӧп тоғыстарда істенген. Ол санда телевидениеде, ХакНИИЯЛИ-де, Николай Катановтың адынаң Хакас хазна университедінің істезіг институдында. Саблығ искусствовед «Хакастарның хоозы» аттығ ікі чардыхтығ монография паза «Хакасский» паза аннаңар кинде сығар салған. Ағаа хоза Хакасиядағы хоосчылардаңар альбомны тимнеерінде араласхан кізілернің пірсі полча. Че сағам аны читіре иділбин халған тоғыстары сағыссыратча. Кӧбізі тоғыстар, пазылған тоғыстар, иділген тоғыстар читіре нетпееннер амда, амда читіре сығалах. Іди хайди ла пол парча, іди, ноға-да. Іди. Ну, сығарарға кирек. Но мин сағынчам, минің палам полыс пирер мағаа, іди, позым читіре итпин тастабассам чізе анаң. Аннаңар ағаа ла киртініп, ағаа ла ізенчем. Ирина Кононовна Кидиекова хакастарның хол узынаң чайалған тоғыстарынаңар пасхан кізі. Пурунғы чонның культуразын хайраллир сурығларны чарытхан. Пӱӱнгі кӱнде Хакасиядаңар пас салған 16 томнығ тоғызы тимнел парған чатча. Пірее оңдай полза, аны хайди даа сығарып аларға пӧгін пар.